Siapa sangka di tengah macetnya Solo ada hutan tersembunyi sedamai ini guys. Ini di Lorin Duangsa Hotel. Vibesnya kayak lagi di Bali. Padahal cuma 10 menit aja dari Bandara Adi Sumarmo. Kamarnya luas banget. Tipe klasik yang bikin betah dan jendelanya langsung ngadep taman. Baru tahu ternyata di dalam satu komplek ini ada 3 Lorin guys. Yang depan ada Lorin Solo. Terus masuk sedikit sebelah kanan ada Lorin Syariah. Dan yang belakang sebelah kiri ada Lorin Duangsa. Dari ketiganya, yang paling dekat dengan playground dan kolam renangnya adalah Lorin Duangsa guys. Yang kesini ngajak bocil, auto nggak mau pulang nih mah. Fasilitasnya lengkap pol, minusnya cuma satu, bikin nggak mau pulang. Tak pasanganmu, kodein buat staycation bareng di sini.